Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine dans l'émission Parole d'artiste où, comme chaque semaine, on a l'habitude d'avoir avec nous des artistes qui nous viennent un petit peu de partout. Avant, on avait l'habitude de dire qu'on a des artistes de La Réunion et de l'océan Indien. Et puis, depuis quelque temps, là, on n'a plus d'artistes de l'océan Indien puisque, bon, il n'y a plus d'avion, il n'y a plus de vol, il y a le Covid qui est arrivé. Donc, on a beaucoup, beaucoup d'artistes de La Réunion. Alors, les artistes que l'on reçoit aujourd'hui nous viennent de l'autre côté de l'île, hein, du sud de l'île de La Réunion, et vous avez l'habitude de les voir ici généralement en cuisine, mais pas seulement, parce que lui, il est atypique. Il est atypique parce que ça fait longtemps qu'il chante, ça fait longtemps qu'il fait du séga. Il s'appelle Rogers et il est avec moi, Rogers. Koman i lé, Rogers ? Bonsoir, Jean-Claude. Sa va, sa va ? Ouais, sa va, sa va, ouais. Toto ki lé lot koté laba la, hein, la di amoin konmsa, konmsa, ou la pran in tan fou se matin pou pingn out tèt avan vnir, lé vré sa ? Non, fé bien kont èk Toto. Fé bien kont èk Toto. Lès Toto trankil, ouais. Lé bon. Alor, Rogers, ou lé pa tousèl cet après-midi avèk nou. Sa fin d'après-midi avèk nou isi mèm, Bassin Labou, parske nou néna osi Annie-Claude avèk nou. Oui. Sa va bien, Annie-Claude ? Oui, bonsoir, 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 ça va. Hein, sa va, out shové la shanj de koulèr ankor, Annie-Claude ? Non, mé amoin, parèy, kaméléon. Kaméléon, ouais. Voilà. Moin, dé zour, moin lé, koman lé blond, hein, koman lé rouz, hein, tout moin mov, moin, fo pa fé kont. Dakor, mé mi domann koman i fé mésyé out mari té la, Jocelyn, hein ? Parske défoi, la, Jocelyn, hein, ou ariv la kaz, ou rokoné pi madam. Ben non. Jocelyn osi avèk sé linèt noir. Sa i fé pa kont èk sa, li. Li koné, mi èm èt, mi èm le shanjman konmsa. Oui, mi èm, mi èm. Julie pankor arivé, i ariv dan in ti instan. Voilà. Hein, é zot dé va bien fé afèr, parske zénéralman, zot dé la, hein. Non, voilà, voilà, voilà. Nou antann bien. Zot i antann bien. Si zot lé la se soir, zot tout lé la avèk moin, sé pou parl d'in album, bien sir, hein. Oui. É ke in album de sink tit ke, voilà, Richard i fé in gro plan dési, mé i briy in ti pé avèk dé zanj dési, hein, é l'album i apèl Séparation. Séparation. Hein ? Ah, sa, sé kosa l'arivé, kosa l'arivé, Roger, hein ? Séparation, sé in afèr dir, sa, hein ? Anfin, nou lété la-o dan le studio, avèk de David Louisin, parske sé David Louisin ki la fé l'album. Voilà, li di, ékout, l'album, ma fé mèt in ti, in non, sa. É mon dalon, Jocelyn i di, é, mèt Séparation. Mi di, Séparation, Jocelyn, Séparation, sé in afèr dir, sa. Non, non, voilà. Jocelyn, ou koné pa sa, zot dé, Annie lé avèk dopi mi koné pa konbien de tan, donk, Séparation, ou koné pa, ou sa ? Non, mé la séparation, mi koné pa, mé par rapor, bon, la shanson é la fason ke lé jan i viv tousa, ke sé sa ma di konmsa kan Rogers la shanté, ma di, oh, sa sé, mi lé sir ke la séparation, sé le plis titré de, parske sé la mèm, sé la, anfin, i sifi d'ékouté bien la mizik. Ouais. Sé la k'on voi tou lé, Dakor, dakor, voilà, voilà, voilà. É poukoi zot tout lé la ? Parske a l'arièr de l'album, hein, nou néna zot troi, hein, voilà. Donk, i vé dir ke zot troi la shant dési. Voilà. Hein, sé sa. Voilà, hein, dan Séparation, hein. Annie-Claude, hein, aou la shanson la, hein. Ou la touzour été in ti pé avèk Rogers ou dan lé kèr, hein. Mé la, ou lété in ti pé plis o devan de la sèn, hein, konm dir, hein, parske ou la shant sur tout lé morso, lé sink morso de l'album, ou la shanté dési. Oui, in ti pé, in ti pé. In ti pé, in ti pé, oui. Hein, in ti pé, pa bonpé, in ti pé. Pa, mé voilà, in ti pé. Hein, pa bonpé, in ti pé, hein. Oui, in ti pé. Mé an tou ka, ou lété la, an tou ka, hein, ou lété la, an tou ka. Alor, Rogers, koman lé arivé sèt album-la ? Ah, bin, sé sèt album-la avèk la maladi, anfin, si ou koné la maladi di sièk, la, hein, le Covid. Oui. Nou la éséy fé la chanson dopi an mars, nou la travay in ti pé. Voilà, nou, promié morso, nou la fé morso Lès pa nou alé. Ouais. Lété dir. Koné, dan in koup, i ariv dé problèm. É apré, a fors tro parlé, parlé, é di, tantine, lès pa nou alé, hein, sinon, ou koné, sa va, hein. Voilà. É apré, lé shanson, sé konmsa, hein, sé in trik de familial, véku, i apèl sa. Dakor, dan sèt album de sink tit la, nou néna Lès pa ou alé. Oui, Lès pa ou alé. Viv la marié, Mon kouzin, Séparation é Liline. Bin, Liline, sé in morso nou koné déza, sa. Oui. Hein, sé pa in nouvoté, sa, Liline, la. Ah, non, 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 Liline, la, ou mèt ali in not sos ou koi ? Non, Liline, la, lété pa ankor su l'album. Ouais. Voilà. Mé lé jan i domann amoin, i di, eh, morso Liline, la, i tien pa sa. Hein. Bon, konm David Louisin la, machin, bin, li di, mé sé Dakor, alor, voilà, ouais. Hein, nou nora lokazion in ti linstan d'alé fé le promié morso an live isi mèm, la, hein, Lès pa ou alé, hein, mé si pou koz in ti pé dési se morso, Lès pa ou alé, pétèt Annie i koné in ti pé se morso, Lès pa ou alé, i vé dir koi sa, hein, i fo pa ou tonm dan la détrès, i fo pa ke... Lès pa ou alé i vé dir, bin, lès pa ou tonbé, défoi, koné, ou lé arivé a in stad ke vréman ou lé an dépitasion. Mé a in moman doné, bon, si inn i ariv, in kamarad, bin, i romont aou in ti pé le moral, i di aou konmsa, bin, lès pa ou alé, éséy de surmonté. É zénéralman, kan ou lès aou alé konmsa la, hein, sé touzour apré in désépsion amourèz, non, in ti pé ? Voilà, sé in ti pé tou. Sa dépan, sa dépan. Hein, hein. Sa dépan dan tout, dan bonpé de sousi, défoi, ou lanvi de, konm di la shanson, ou vé lès aou alé. Voilà, voilà. Hein, pétèt ke Roger i koné, puiske sé li la ékri le morso, hein, Roger, Lès pa ou alé. Kan ou la ékri se morso-la, ou lavé koi dan la tèt ou la ? Bin, Lès pa nou alé, bon, tu vois. Lès pa nou alé, oubien lès pa ou alé ? Lès pa ou alé. Ouais, lès pa ou alé. Lès pa ou alé. Hein, la ou parl pa avèk in bonpé d'moun, la ou parl rienk avèk in moun la. Lès pa ou alé. Voilà, hein. Bin, kan le soir, kan li dor, hein, li imazine in ti pé. Ti, kosa fanm la fé èk moin, don ? Hein. Apré, li poz ali késtion, hein. Ouais, ouais. Kosa moin la fé ? Oui. Mé le fanm i di pa rien. Mé a in moman, li poz la késtion, poukoi, kosa moin la fé pou fé mèt aou an kolèr ? Mé la fanm i di pa, li di, ékout, lès pa ou alé, hein, parske, ou koné, hein. Première chanson, sinon, voilà. Ah, d'accord. Première chanson de cet album-là, Lès pa ou alé, hein. Apré, fo ékout la shanson, hein. Fo ékouté, mé atann, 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 nou va fé sa tout de suite, hein. Nou va ékout le morso tout de suite. Nou ékoutra pa, nou va fé ali dirèkteman. Ok, Jean-Claude, voilà. Avèk Aou o shan, Annie-Claude é Jocelyn, Annie-Claude o kèr plito, Jocelyn, pèrkision, mèt bien le mikro dovan la boush, hein. Pèrkision. É pi apré, nou nora osi Lulu o klavié, é pi apré Christophe osi, Christophe, voilà. In ti pé o pèrkision osi. Lé bon. É moin, ma pran koi, moin ? Bin, la gitar. Li pran la gitar. Gitar bas ? Gitar bas, voilà. Bin, lé bon, alor mon gitar bas lé déza laba. Nou sava tout de suite é apré nou rovien dan in ti linstan. Alé pa, rès la mèm, parske nou néna ankor dé shoz pou dir azot. Alé, a tout de suite. Doudou, mon ti doudou, demin, demin regrété. Doudou, mon ti doudou, doudou, demin, lès pa nou alé. Doudou, mon ti doudou, doudou, demin, demin regrété. Doudou, mon ti doudou, doudou, demin, lès pa nou alé. Kan mi alin mon pansé, mi regrèt lérèr, sak moin la fé. Mé moin, mi demann aou poukoué ou la lès amoin tonbé. Kan mi alin mon pansé, mi regrèt lérèr, sak moin la fé. Mé moin, mi demann aou souplé, le mal ke moin la fé. Doudou, mon ti doudou, doudou, demin, demin regrété. Doudou, mon ti doudou, doudou, demin, lès pa nou alé. Ankor. Mi gingn pi dormi la nuit, mé moin lé boulvèrsé. Mé moin, mi demann aou poukoué ou la lès amoin tonbé. Mi gingn pi dormi la nuit, mé moin lé boulvèrsé. Mé moin, mi demann aou poukoué ou la lès amoin tonbé. Tout le monde. Doudou, mon ti doudou, doudou, demin, demin regrété. Doudou, Ankor, doudou, mon ti doudoudou. Demin, ou va rogrété. Doudou, mon ti doudoudou. Demin, lès pa nou alé. Doudou, mon ti doudoudou, demin, ou va rogrété. Doudou, mon ti doudoudou, demin, lès pa nou alé. Ankor. Doudou, mon ti doudoudou, demin, ou va rogrété. Doudou, mon ti doudoudou, demin, lès pa nou alé. Eh ben, nous revoilà, on est toujours encore là, de retour ici même, Bassin Labou. Il pleut un petit peu là, Annie, hein, on l'a vu, hein. Hein, la pluie tombe un petit peu derrière. Non, mé lé du bien, ah, mé lé pa grav, nou lé a l'abri, hein. Nou lé a l'abri, hein. Défoi, le mikro i ronfl. Kréol la di, sé ke landan pa déor. Voilà. Kan ou va désann, voilà. Kan ou va désann, ou va ramenn in pé shé Sin-Lé. Ah, parske, ouais, parske i mank in ti pé laba. Parske laba, i mank la pli, sé sèk vréman. Mé isi, tou lé soir, na toujour in ti pé de pli konmsa. Ah bon, non, lé pa shé nou. Le problèm, i di sa, sé ke landan pa déor. Sé ke landan lé pa déor, voilà, hein. É isi, sé pou sa ke nou na une nature verdoyante, hein. Richard, fé in gro plan la, s'il te plaît. Hein, voilà, hein, nou na la nature a l'arièr. Ah oui, sé pa partou lé konmsa, hein. Ah oui, oui. É la pli i mank pa nou isi, hein, la pli i mank pa nou, mé i paré ke kan la pli i tonm la, hein, lé gayar i fé lamour dan ti kaz an pay, lé vré ? I di, i di. I di sa ? Ouais, i di. Ouais, ouais, ouais. Mé pou fé lamour dan ti kaz an pay, i fo marié avan. I fo nana le ti kaz an pay osi. Oui, voilà. Ouais, ouais, non, mé Annie, moin, si ou prézant in famiy, non, non, mé atann, i pé pa fé sa si li lé pa marié, non ? Ah, hein ? Voilà, voilà, bien sûr. Sa dépan. Akoz, i fo marié. Sa dépan la sitiasion apré. Voilà, sa dépan. Ben oui, mé apré, koman nou sa di viv la marié, nou ? Hein ? Parske Roger, le prochain morceau ke sa fé, i apèl Viv la marié. Viv la marié, ouais. Viv la marié. Viv la marié. Hein ? É viv pa bann sat la ankor kibi. Non, mé pétèt sa gout avan. Viv la marié. Ah non, ou pé pa gouté avan, alor. Ah oui. Hein ? Non, i fo marié, apré ou gout avan. Non, non. Hein, i gout pi, non, non, i fo pa gouté, hein. Mé si apré le frui lé gaté, koman ou fé ? Hein, gard, parske la, na létshi la, hein. Mé ou ankor dan tout létshi la, na toujour inn, défoi, lé pa tro bon. Mé non, mé regard. Hein. Si létshi na pa pèrsone, na pa rien lé gaté dedan. Ben oui, parske moin la shoizi tout sat lé bon. Hein, mé imazine ou gingn pa tro shoizi tout sat lé bon. Ah oui, mé donk la, ou shoizi tout sat lé bon pou marié. Ben, moin la shoizi, moin la, hein, mé oui, mé azot la, la. Hein ? Rogers, Viv la marié, sa, sé in ot morso. Le dezièm morso de out album, dezièm morso de out EP, in album de sink tit, hein. Sink tit. Viv la marié, néna bonpé de jan ki la shanté Viv la marié. Oui, voilà. Ben, la fanm Roselyne, oubien èk Annie, i di, ah, poukoi pa ni fé in morso Viv la marié ? Oui. Ben, i fo fé in morso tout, lamour, isi, galé, ou tamarin. Ben, fine fé in morso Viv la marié. Ti ou éséyé. Hein. Apré, si lé zan i aprési, zot va ékout la shanson apré. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Alor, Viv la marié. Ouais, ouais, nou va fé in ti pé Viv la marié. Néna Claude Roby la shanté Viv la marié, bien koni. Ah, ouais, ouais. Néna bonpé d'ot pèrsone, hein. Zot la mèm kamarad, zot, na fé li in ti koukou la, la shanté in morso Viv la marié. Zot i rapèl in ti kamarad, zot i abit Saint-André, dan fon laba, té shofèr le bis avan, hein. Ah, Titoine. Titoine, Titoine, hein, zot i rapèl, èl i shant osi in morso Viv la marié, na kèlk tan de sela, hein. Donk, bonpé de jan la shanté sé shanson-la. Sé parske sa, sé dé morso ke i devien in ti pé intanporèl, konm i di, hein, mi répèt konm i di, hein. Sétadir ke toultan, se morso-la, li lé bon, li lé valab. Ben oui, parske, ben, sé fé parti de, voilà, hein, mé parske mariaz, na toultan. Voilà, na toultan. Mariaz, hein, ben, sèt ané, par kont, Annie, la pa u bonpé de mariaz sèt ané, hein. Mé pa mariaz solman, lamizman, la pa u ditou. Pa u ditou. Marié, oui, marié, oui, pétèt. Nou lé konfiné. Konfiné. Mé lé pa gayar, hein. Voilà, é si ou marié, ou marié avèk troi ou kat pèrsone, la, gingn pa dansé, gingn pa rien, lé foutu. Hein, voilà. Parske nou, nou souèt ke tout le moun i fé le maksimom pou rèspèk lé zès barièr é tousa. Ah oui. Konmsa, bin, nou lé dékonfiné le pli vit posib é ke nou gingn amiz anou in ti pé. Bien sûr, bien sûr. Moin, i mank amoin, an tou ka, in. Ah, bin, lané proshèn. Ouais, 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 ouais. Mé banna la di konmsa, si ou atrap le covid, apré ou gingn pi, donk ou lé iminizé. Donk, va fé in mariaz, rienk pou domoun lé déza kontaminé, donk lé iminizé. Oui. Ou koné sa, ou ? Ah bon ? Moin la antann sa si, moin la antann sa si France Inter, donk sé vré, in, 20 % de la popilasion fransèz lé iminizé. Voilà, voilà. Pétèt ke nou va gingné lané proshèn, nou sra méyèr, non ? Mé de tout fason, la, mé si lé zan sé marié la, i marié. Ouais. Mé apré, bon, fé la fèt, sé pou, nou lé pa oblizé de fé la fèt mintnan, ah, donk i marié la, i fé la fèt apré. Gard Annie koman i gard aou la. Gard Annie koman i gard aou la. Ah, non, Annie, i marié, sé la fèt. Ah oui. In ? Sinon, sa, i pé pa fé la fèt mintnan, par éliminasion, mé sé in... Ouais, mé apré, la. Non, mé li la, ba, néna in pé de mésyé, pou zot, sé la nuit ki kont pou zot. Ah bon ? La fèt i kont pa tro. Ouais, ouais, ouais. Gard sa, ouais, ouais, ouais. Apré, la di konmsa ke si ou fé la fèt apré, la, i va parl de out mariaz in ti pé konm in vanzans, parske i paré ke la vanzans, sé in pla ki se manz froi, in, é si out mariaz osi, apré, lé in pé fré, parske ou fé la fèt in an pli tar. Na pa de sharm osi, na pa de sharm. Na pa de sharm, non ? Ah non, na pa de sharm. De tout fason, dan tout lé sans, ou pé, parske, bon, mèm si, par égzanp, bon, bin, ou marié mintnan, é k'ou na, sé pa moin, troi ou kat ou 30 pèrsone, é intèrdi de fé la fèt, tousa, bin, koman ou va fèr ? Bin, ou va alé shakinn shé soi. Bin, voilà. In, é Roger, si é ou romé sa a la proshèn foi. Voilà. É la proshèn foi, Roger va gingn son morso. Mé sèlman, voilà, la shanson Vive la mariée, sa va shanté. De tout fason, la shanson Vive la mariée, sa, sé pa pou nou, sa, in. Ouais. Sé pou lézot. Pou lézot. Mé an tou ka, la, in, Roger, nou la pa bezoin d'èt nonbré isi, nou lé pa tré nonbré, in, é i anpèshra pa nou shant Vive la mariée, n'est-ce pas, Annie ? Exactement. Voilà. Ah, non. Tout à fait. Nou va gingn shant Vive la mariée, la, tout de suite, la. Lé bon ? I fo shant Vive la mariée. Oui, dakor, nou la shant. In, lé bon, alor, lé bon, banna lé la, tout lé pré déza, nou rovien tout de suite avèk se morso Vive la mariée. É apré, nou sa parl in ti pé de séparasion, parske mi konpran pa avèk ou la. Lès pa ou alé, la Vive la mariée, talèr, séparasion. Mé alon Vive la mariée dabor, lé bon ? Oui. Alé, lé parti. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant, viv la marié. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i kri, viv la marié. Son la fini piké, volay la fini piké. Sou salvèr tout banna la fini drésé. Aswar ni sa krazé, kan yo bann la pousièr. Lorkès avèk sonorité, nou sa roul atèr. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant, viv la marié. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i kri, viv la marié. Ankor so. Bon, sa fé tourné. Oulali, momon, sésé. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant pou la marié. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i kri pou la marié. Tony sa fé la fèt, mariaz matant Rozèt. Lorkès avèk sonorité, nou sa fé pété. Tout la fami èk zami nou lé réini. Nou tout ansanm, oté, ni kri viv la marié. Aswar ni sa fé la fèt, mariaz matant Rozèt. Lorkès avèk sonorité, nou sa fé pété. Tout la fami èk zami nou lé réini. Nou tout ansanm, oté, ni kri viv la marié. Ankor. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant pou la marié. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant pou la marié. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant pou la marié. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant pou la marié. Sofé. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant pou la marié. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant pou la marié. Tapé, tapé ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant pou la marié. Tapé, tapé dan ton la min, tout le moun i kri, viv la marié. Lévé, lévé la min la-o, tout le moun i shant pou la marié. Eh ben, nous revoilà après ce morceau. Vive la mariée, vive la mariée, hein. Kan ou la fé sa la, nou lété ankor konfiné ou dékonfiné, oubien lété avan mars 2020, sa ? Jean-Claude, ouais, sa sé in trik ou pé pa réfléshi. Dan le konfinman, oui, fé promié ba, dézièm ba, troizièm ba. Mé mi di, mi fé in son, Lès pa nou alé, le mariaz, Séparasion. La séparasion ke nou va fèr dan in ti instan, puiske le katrièm morso de out album i apèl Séparasion. Ouais, hein ? Séparasion. Séparasion. Voilà, mé aou lé toultan dan in kontinuité, ou, hein, Lès pa ou alé, talèr nou la di, Vive la mariée, é apré, Séparasion. Mé apré, Séparasion. Parske sé in suit lozik, normalman, sé in suit lozik. Sé in suit lozik. Mé sa, sé le koté, sa i égzis, sa, dan in koup, oui. I marié pou mié séparé. Voilà, anfin. Parske si ou lé pa marié, ou gingn pa séparé. É pi, bien sir, si ou lé pa marié, ou pé pa séparé. Apar si ou lé, koné, hein, konkibinaz. Ouais, ou lé mayé. Ou lé mayé. Si ou lé mayé, hein, konmsa i di sa, ni, hein ? Hein, mèt bien dé kor dan la boush. Hein, sé mayé, hein. Alor, nou va finir dan in ti instan avèk se morso, i apèl Séparasion la. Oui. Mé avan, Jocelyn, aou, dan tout se bann morso la, hein, k'ou la fé, ou la fé la pèrkision a larièr. Pèrkision, oui. Ou fé la pèrkision avèk in instriman ke de lot koté laba, nou va voir ali talèr, mé nou la vi dopi talèr, kan nou la fé lé live, hein, sé in, bann Morisien i itiliz sa dan bor la mèr avèk, kan i mèt fé de kann bor la mèr, parske anou, lé intèrdi mèt fé de kann bor la mèr. Donk, nou pé pa itiliz sa dan bor la mèr, hein, ou konpran ? Mé sé pa la mèm. Sé pa la mèm shoz, hein. Non. Hein, koman i apèl se... Sa i apèl ravane. Sé ravane. Voilà. Hein ? Voilà, ravane. É ma touzour vi aou zoué avèk ravane, hein ? Mé ravane, dizon, bon, bin, avan, konm di, bon, mi té toush in pé de la gitar. Ouais. Bin, konm mi voi par rapor lévolision, tousa, é, non, ma di, é konm mi èm vréman la mizik. Ouais, ouais. É moin, ma fé lé, mi té zoué é tanbourine. Ouais, tanbourine, ouais. Voilà. Hein, tanbourine, sé konm in ravane, mé an pli pti, hein. É pi avèk dé ti klosh a koté ki sonn, tousa la, ouais. É sé sa, bon, bin, mi té fé lantrènman sur lé CD. Batman. Ouais, ouais. Ah, parske lé pa fasil, hein. Voilà, i fo ke lé fasil konmsa, non, i fo suiv le ritm, i fo lé dedan, hein. Ouais. Ma déza dé gran artis, tousa, la déza éséyé, n'ariv pa. Ouais, ouais. I fo pa loup le ritm, si la mizik i dir 4 minit, pandan 4 minit ou lé dedan. Hein, voilà, hein, voilà, hein. I fo lé an kat tan, néna dé mizik, néna dé shanson an dé tan, tousa, i fo konèt. Voilà, i fo, voilà, exactement. Sé la, apré, bon, bin, Toultan mi voyé Morisien zoué konm moin, j'ai un camarade chez Saint-Pierre, c'est un Mauricien. Li la di, Jocelyn, ben, pourquoi ou fé pa ravane ? Mi di, ah bon ? Mé mi sé pa ke sé ravane, mi voi konmsa, mé san savoir. Mé apré, in foi, mi lété sur Maurice. Ah, é la, ou la vi in Morisien zoué ravane. Moin la vi Morisien zoué ravane. É an plis ke sa, lo Morisien la di, ouf, fo alé prann. J'ai acheté tout ça, je suis ramené ici. Ouais, é la, ou la antréné. Épi la, hein. Ah, la, sété de fé dan lo pikan, tu vois. É Yanni, son ravane lé devenu son dezièm madam. Hein, son promié madam. Son promié madam. Ah bon ? Ah non, pa vré, hein ? Mé sa i shof pa ditou, sa, dezièm madam la. Voilà, ben. Mé ali fé shof lo, ali fé shof lo dezièm biro. Voilà. É lo ravane, pou avoir in pé plis de son, fo dam, é konm par égzanp, si on zoué se soir, sé lapré-midi, fo k'on mèt o solèy. Ah, dakor. Sa dilat la po. Ah ouais, sa dilat. Mé sé pa lo tanbour i mèt sur lo fé, si mi mèt sa sur lo fé la, ah non, mé lé vash lé sintétik, koi. Voilà, voilà, un petit coucou à un grand Mauricien, Carino, hein, Carino. Voilà, coucou, avec, coucou tout Mauricien. Voilà. Avec son morceau Moula po kabri. Voilà. Et d'ailleurs, coucou à, et comment ça s'appelle, Serge de Saint-Pierre, de toute façon, mi koné sé ki. Dakor, alor, lé bon, lé bon. Alor, Annie, ah, osi ki la partisipé, nou ariv a la fin de lémision, la, hein, à cet album-là sur lequel ou la shanté à l'arrière, ou la fé lé kèr à l'arrière, la. Eh ben, tout bann morso, sé dé morso ke ou té koné, oubien sinon, l'arivé dé morso konmsa, à l'enregistrement, sa, ou la mèt amoin dsi, la di amoin konmsa, sa i fé in ti kèr la dsi. Sa i mèt in afèr la dsi. Oh, tou lé dimansh, tou lé dimansh, mi di, tiens, pa pou monté, mont. Donk, li antrèn tou lé dimansh, alor ? Oui, la foi tou lé dimansh, bon, si klavié, li, voilà, li répèt, li répèt, sa va. Oui. Voilà, li aprann. Voilà. Mé par kont, lo séparasion, sé in zouk, la. Sé in zouk, mi kroi. In zouk. Lé bon, alor, lé bon. Nou va fé ali dan in ti instan, hein. Oui. Mé avan, Rogers, mi fini avèk Rogers, hein, puisque, eh, sé li kan mèm le leader. Le leader, hein, mèt sa di le papa de l'album, mé bon, sé nou tout, le papa, sé nou tout. Voilà. Néna papa, apré néna parin, néna marin. Voilà, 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 voilà. L'album lé sorti, mé mi voi pa de kod bar, sa vé dir ke pou avoir l'album la, i fo apèl aou ? Parske néna in niméro de téléfone la dèrièr, la, 06 92, la, ou kal ki mi di amoin, 47, par égzanp, la. Mi di la suit osi, ou lé sir ? Oui, di la suit, di la suit. Mé ma Paulinette, mi gingn pa oir, 53 81, sé sa ? 47 53 81, oui, voilà. Nou ankor klèr, alor, oui, sa, la, hein. Voilà, voilà. Ben, donk, si kèlkin la bezoin de l'album Séparation, hein, l'album Séparation, la, sété pa l'album de Kassia lontan. Non, sé pa in album. Mé sa, la, mé sa, tu vois, l'album. L'album la, nou la fé trè pé. Ouais, ouais. Mé dizon, tout lé vandu, parske la, avèk la kriz. Hein. Ah, ou fé du port-à-port, ou, hein, sa, sé sir, sa. Sé fini. La, sé fini. Li koné koman i fo fé, li fo vann son album, hein. Ah, ben oui. Mé tu vas voir qu'en février, la, sa nora pasé pou moin. La, demin va démaré an févrié. Oui. Tout lé troizièm zénès, i demann amoin l'album, l'album, l'album Rogers. Eh ben, mi di, voilà. Atann, atann, atann. Nou la fé in ti pé, mé sé vit fé, hein, sé vit fé, sa. Hein, hein. Alors, un petit clin d'œil à David Louisin qui a fait la jaquette ici, avec deux personnages en fond blanc, hein, pour illustrer la séparation. Ouais, sa, sé... Eh ben, David, merci beaucoup pour l'illustration, parce que il reflète bien quand ou sépar konmsa, sa vé dir k'ou la pi d'am, ou la pi de kor, prèsk a la limit. Non, la, lom la fé in bétiz, la. Ah ouais, mé mèm si lom la fé le bétiz, la séparasion, lé dé i sépar, hein. Li la séparé. Ah oui. Mé la, i fo asimé, la. Fo asimé. Regard bien le machin, i fo asimé. Voilà, voilà. Oui, parske le madam lé ansint, sa, non, non, li vien oir ali, la. Madam la na in ti vant, ti bonm devan, sa, non ? Oui, voilà, voilà. Donk, lé pli grav ankor kan la séparasion i ariv a dé moman konmsa, parske, ben, la séparasion i vien pa tousèl, la, parske zot lé a troi a in moman doné, hein. Donk, lé bokou pli grav ke sa. Ah oui, lé trè grav mèm, hein. É sé pou sa ke lé séparasion, an zénéral, sé dé moman de doulèr, hein, dé moman ousa i soufr énorméman, hein. De doulèr, difisil, dé moman difisil osi, hein. Voilà, ouais, ouais. Mé apré, i fo dir, fo pa ékout le CD. Sa, sé in afèr véki. Mé lé jan La Rényon, oubien le métropol, partou, regard pa l'album. Suiv pa le kontèks de l'album. Sa, sé Sé in mové sign, sa. Kosa ou vé dir par la, la, Rogers, hein ? Mé si tout le moun sa fé séparé, séparé dan la vi. Ah, dakor, dakor, lé bon, lé bon, lé bon. Sé pa bon, sé pa bon. Ah oui, bin oui. Sa, sé la shanson. Bin oui, ouais, ouais, ouais. Sé la shanson, ouais, ouais, voilà. Dakor, lé bon, hein. La, i donn aou a réfléshir. A réfléshir, voilà, voilà. A réfléshir. Voilà. Mé i fo ékout la shanson dabor. Mé Annie, kosa ou pans, ou dé koup, dé vièy koup, hein, ou défoi, i va pa ditou dan le koup, hein, mé i batay tou lé zour, mé i rès touzour avèk, hein. La di konmsa, sé rienk malbar i fé sa. Non, sé pa vré, pa rienk malbar i fé sa, hein, parske sé pa rienk dan lé famiy malbar, ou mèm si ou antann pi, rès avèk, parske la di kan i marié, marié, mé partou i marié. Ah, nou, nou lé touzour ansanm, hein, apré 40 an, 42 an. Pour le pire, le meilleur. 43, bin oui. De tout fason, la, dan in koup, néna dé o, néna dé ba, hein. Épi, bon, fo, sé pa ke si nou la dispité, nou na kèk koin k'ou kit, ou pa, non, i fodra. Ah, ouais, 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 ouais. Sé sa. In afèr k'i fo pa, sé kout poin. Ouais. Lèv la min. Ah. Mé apré, dan... Sa, di in ti kou, banna i gard aou la kaméra la, la. Sa lé pa bon ditou, ditou, ditou. Hein, voilà. Le promié kou la, i fo fé trè atansion. Hein, parske Annie, si ou la gingn kout poin. Moin, ma zamé gagné, moin. Non, mé si ou la gingn, ou donn dé, ou. Ah, moin, ma zamé gagné. Moin, ma zamé gagné. É mi, Mé fo évité. Non, mé koman ou pé gagné avèk in boug la dousèr pèrsonifié konm Jocelyn, konmsa ? Sé pa in mari zanti, sa, sé pa la. Ah, ou a 40 an de mariaz, hein. Non, mé lé oblizé èt zanti, avèk ou, lé oblizé. Avèk li, lé oblizé. Voilà, trè zanti. Bon, bon, bon. Nou sa kanmèm zoué le morso, sé pa émisyon. Lé bon, hein, Rogers ? Voilà. Alor, Rogers, nou sa fini lémisyon la, nou sa fini avèk se morso la. Ou lavé in ti mo a dir, in ti remèrsiman a fèr, in ti big up a pasé ? Par kont, in big up, voilà. Akoz ou mèt mikro la parèy, zot i koné kisa i mèt mikro konmsa, hein ? Atann, Ignace Almar, sa, koukou Ignace, hein, kan Ignace i shant, èske mi pé, parske moin néna in ti papié pou trapé. Ou néna in ti papié pou trapé. Atann, mé trapé, hein. Rès la mèm, hein. Ouais. Richard, fé in gro plan si Rogers la, mi trap son sak la, la. Non, mé Richard, i fé in gro plan si moin. Bon, voilà. Voilà, mé ou pé fé in ot gro plan si Annie, par égzanp, an atandan ke, voilà, hein, Annie, pandan li trap son papié. Son mask, regard, mask i dépas dan le sak laba. Oui, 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 parske li la préparé, li la préparé son émisyon, bien antandu. Mé la, avèk tout sak lé ékri la dsi la, lémisyon sa pa fini. Konm la, la, parske, non, non, non. Hein ? La, voilà, voilà. Lé bon, Richard, tu peux refaire un plan sur Rogers maintenant. Voilà. Zot i koné bien lané sa fini. Oui. Moin, ma fé in gro big up. Sirtou Jean-Claude Coindin é Kanal Austral é Julie osi, hein. Ouais, parske sinon, hein, si ou di Jean-Claude Coindin, ou di pa Julie, la, li va kriyé, ah, Julie va kriyé. Julie va kriyé. Par kont, mi fé in big up osi pou mon asosiasion. Sirtou Jocelyn, anfin, tout lé manm, hein, Annie, é sirtou la fanm, Roselyne. Les femmes d'abord, Roger. Ah bon, les femmes, les femmes d'abord. Nous sommes adhérents d'une vingtaine, hein, pour l'instant, adhérents, hein. Bon, mi souèt in bone ané, méyèr vé, é ni éspèr lané proshèn ke na kontinié. Épi voilà, moin néna in ti big up a fèr. Moin néna in kamarad, tout foi mi pas o Zaviron, le stasyon Zaviron, i di amoin, té, Rogers, big up, big up pou moin. I apèl aou Samuel, é avèk Jean. Mi fé azot in gro big up. Sirtou, moin néna in kamarad Sin-Lwi osi, Mylène èk Jean-Pierre, mon Dié Ségnèr, son pié lé kasé. Kosa la ariv ali ? La ariv ali. Bon, li la mayé. Sirtou, bon rétablisman. Li la pa séparé, hein, parske i paré i fo mayé avan pou séparé, hein. Non, voilà. Mi fé in gro big up. É sirtou, yèr, moin lété a Piton Sin-Lé. Na kèlkin, Jean-Claude, la fé sa mézon. Ah, moin la fé sa mézon. Oui, Boyer. Ben, non, non, lé bon, lé bon, lé bon, pa bezoin di zot non. Voilà. Non, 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 lé bon, moin di bien. Oui. Boyer, sé in ansien faktèr. Oui, mi koné. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Épi, i té di, mon kouzin, in gro big up é big up. Ben, j'espère ziska lané proshèn, na rotrouvé. Lé bon. Alé. Alé, mèrsi bien. Annie osi, lavé in ti big up a fèr pou sèt fin d'ané la, hein, Noël, jour de l'an, anfin. Oui, ben, moin, mi fé in ti big up a Jean-Claude, a Julie, koman i apèl ? Richard, ki lé de lot koté osi, hein, la réji laba, hein. Richard, ah ben non, justement, i fo pa oublié ditou, ditou. Ouais, l'homme de l'ombre, i paré, hein. A Richard, oui, a mes cousines, à toute ma famille, en fin de compte, et à Mimi, Mimi, Marie-Jo, ben, tout le reste, hein, maman, ma maman, toutes sœurs, frères, et tout ça, quoi. D'accord, voilà. Un petit big up, ben, pou tout sak moin la oublié. Big up pou mes bénéficiaires avèk ki mi travay, kom moin lé une aide à domicile, bin, mi kotoi pa mal de pèrsone dan la zourné, tou lé zour, koi. Ouais, ouais. Mi fé azot in ti koukou, bizou, bizou. Voilà, voilà, voilà. Hein, Jocelyn, in ti koukou osi ? Oui. Ouais, pa bezoin papié, ou, hein ? Non, non. Non, ou pa bezoin papié, ou, hein ? Voilà. Bon, moin, mi donn, bon, moin, sé in big up a, in gro big up a Kanal Austral, Jean-Claude, Julie, épi Richard. Richard é tout la fami. Toto ki lé lot koté, hein, ke sa, li asist azot an kuizine, parske se soir, zot i kuizine la osi, hein. Voilà. Épi sa, bon, bin, tout lé jan ki fé la kuizine. É ansuit, tous mes anciens amis de l'entreprise Soretra. I va savoir. Lé bon, alor, OK. An tou ka, mèrsi bokou. Nou sava tout de suit la, avèk se morso i apèl Séparation. Nou nora, bien entendu, Lulu ki va rozoinn anou, Christophe osi ki va rozoinn anou. Nou romèrsi azot, parske sé dé pèrsonaz osi dan lonb la, aktièlman dan lonb de Rogers, mé sé dé pèrsonaz osi, na zot tit, na zot album, na zot, ba, na osi shant an mèm tan, hein. Lé bon, Rogers ? Lé bon. Lé bon, alor, hein. Mèrsi, Annie. Mèrsi, Jocelyn. Mèrsi, mèrsi, Rogers. Allez, à la prochaine. Voilà, é nou, nou artrouv la semèn proshèn. Big up Kanal Austral. Voilà. Gro big up Kanal Austral. Mèrsi bokou. OK. Séparation, lé parti. Ne te force pas à dire ces paroles. On ne peut pas retenir le temps qui s'envole. Même si tu pars, ne te retourne pas. À mes yeux, tu n'existes plus. Je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu penses plus à moi. Même si la vie, ce sera plus rien sans toi. Et je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu penses plus à moi. Même si la vie, doudou, ce sera plus rien sans toi. Et je ne puis entendre dire je t'aime, doudou. Au fond de moi, tu restes toujours la même. Tu m'avais juré d'être fidèle. Et pourtant voilà, je me sens seul. Je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu penses plus à moi. Même si la vie, doudou, ce sera plus rien sans toi. Je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu penses plus à moi. Même si la vie, doudou, ce sera plus rien sans toi. Au profond de moi, je ne puis jamais te voir. Pourtant voilà, tu es toujours près de moi. Et moi, je fais semblant d'y croire. Même si tu me quittes, je pourrais vivre sans toi. Je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu penses plus à moi. Même si la vie, doudou, ce sera plus rien sans toi. Et je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu penses plus à moi. Même si la vie, doudou, ce sera plus rien sans toi. t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu penses plus à moi, même si la vie, doudou, ce sera plus rien sans toi. Je t'aime encore plus fort, mon doudou. Malgré tu penses plus à moi, même si la vie, doudou, ce sera plus rien sans toi. Merci.